Къурайшияз КагӀба-рукъ цӀи гьаби. Нилъер хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, 35 сон бараб мехалъ, Къурайшияз хӀукму гьабуна КагӀба-рукъ цӀи гьабун базе. ИсмагӀил гӀалайгьиссалам аварагасул заманаялдаса нахъе кӀудиял ганчӀаз бараб КагӀба-рукъ цӀакъ чӀемегӀлъун букӀана. Кутакалда цӀадал ран гъанкъун хадуса, гьелъул къадалги кьвакь-кьватӀун рукӀана. Маккаялъул агьлуялъ хӀукму гьабуна, бацӀцӀадаб гӀарац гурони КагӀба-рукъ цӀи гьабиялъе харж гьабиларилан. Гьез КагӀба-рукъ Ибрагьим гӀалайгьиссалам аварагас тӀамураб кьучӀалда щвезегӀан биххана. Цинги киналго Маккаялъул тухумазда гьоркьоб жиде-жидеца базе бугеб бутӀа бикьана. Щибаб тухумалъул гӀадамаз батӀа-батӀа бакӀарана КагӀба-рукъ базе гамачӀ. Жиндирго гӀагарлъиялда цадахъ КагӀба-рукъ базе гамачӀ баччулев вукӀана МухӀаммадги. Цинги киналго цадахъ лъугьун гьеб базе байбихьана. ЧӀегӀераб гамачӀ къадалъиялъе ирга щвараб мехалъ, тухумазда гьоркьоб щуго къоялъ халат бахъараб дагӀба ккана. Щивасе бокьун букӀана гьеб жидецаго лъезе. Ахирги биял гӀодоре тӀиялде иш ккараб мехалъ, Къурайшиязда гьоркьов бищунго херав Мугъиратил Абу Умайятица абуна: «Я Къурайшиязул жамагӀат, биччанте гьадаб кӀалтӀуялъусан тӀоцеве КагӀба-рукъалдехун лъугьарав чияс нужер дагӀбаялъе хӀукму къотӀизеян». Гьелда киналго разилъана. Аллагьасул хӀукмуялдалъун гьеб кӀалтӀуялъусан тӀоцеве жаниве лъугьана МухӀаммад. Гьев вихьаравго, кинацаго абуна гьев амин, ай божи бугев чи вугин, гьес гьабураб хӀукмуялда жал рази рукӀинилан. ДагӀбадулазухъги гӀенеккун, МухӀаммадица абуна, жиндихъе кӀудияб хамил кесек босеян. Цинги гьес чӀегӀераб гамачӀ хамида тӀад лъуна ва гьанже щибаб тухумалъул чагӀаз цо-цо бокӀонги ккун, гьеб къадатӀе бахинабеян абуна. Гьеб хӀукму киналго разилъун къабул гьабуна. КагӀбаялъул къадалъ чӀегӀераб гамачӀ хирияс, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жинцаго рекъезабуна. КагӀба-рукъ цӀи гьабизе бакӀарараб гӀарацги гӀечӀого, гьез 6 метраялъ къокъ гьабуна КагӀба-рукъалъул халалъи. Гьеб ккола гьанже ХӀижру ИсмагӀил абулеб бакӀ. 15 метраялъул манзилалде борхалъи щвараб мехалъ, гъоркьа анлъго хӀубиги эхетун, КагӀбаялда тӀад тӀохги гьабуна эз. Къурайшияз цӀи гьабун КагӀба-рукъ балаго, вукӀинесев авараг жиндирго къавмалда цадахъ гамачӀ баччулев вукӀана. Къурайшияз жидерго изар, гӀаврат бахчизе черхалда жемулеб хам, гамачӀ тӀад лъезе гъажалда балеб букӀана. МухӀаммадица гӀицӀаб гъажалдалъун баччулеб букӀана гамачӀ. Гьеб бихьидал, гьесул имгӀал ГӀаббасица абуна: «Дуца гьеб изар гъажалда лъолеб ани», – ян. Гьедин гьабизеян изар бахъулаго, вукӀинесев аварагасул гӀаврат загьирлъизехъин букӀана ва гьев гӀакълуялдаса ана. Цинги ГӀаббасица дуе щиб ккарабилан гьикъидал, хирияс бицана жинде зобалаздасан ахӀун бачӀанин: «Я, МухӀаммад, дуца дурго изар бухье», – ян. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе ТӀадегӀанав Аллагьас гьедин цӀунулев вукӀана вукӀинесев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ЦӀи гьабун лъугӀарабго КагӀба-рукъалъул ункъ букӀунаб гӀадаб сипат лъугьана. Борхалъиги 15 метр тана. Жидеца изну кьурав чи гурони, жаниве лъугьинчӀого вукӀине, гьез КагӀба-рукъалъул нуцӀаги 2 метраялъул манзилалда эхеде борхизабун лъугьуна. НуцӀа бугеб рахъалъулги, гьелда данбитӀараб рахъалъулги къадал халалъи 12 метр гьабуна. ХутӀараб кӀиябго рахъалъул къадал халалъи 10 метр тана.